Evet sevgili seyirciler, Lefkoşa'dan günaydın diyoruz. Bugün sevgili gazeteci büyüğümüz Serhat İncirli'nin bir ufak bir rahatsızlığından dolayı kendisi bugün aramızda yok. Onun yerine sadece bugünlük ben hem gazeteleri okuyacağım hem de iki konuğumuzla birlikte gündemi yorumlayacağız. Konuklarımız kimler, onları da bahsedelim yayın öncesinde. Birincisi Sayın Remzi Gardiyanoğlu, Kıbrıs Türk Serbest Hekimler Birliği Başkanı. Diğeri de Sayın Adnan Eraslan, Milli Eğitim Bakanlığı Müdürü. Kendileriyle hem son dönemde artan grip vakalarını konuşacağız. Sayın Gardiyanoğlu'yla, Sayın Eraslan ile de önümüzdeki hafta malum okullar tatil. Bir dönem nasıl geçti? Önümüzdeki dönem için plan ve projeleri bakanlığın neler? Bunları kendileriyle görüşeceğiz. Tekrar yayında bahsedelim. Sayın Serhat İncirli pazartesi günü tekrar bizlerle olacak. İnşallah kendisinin yokluğunu aratmamaya çalışırız diyelim ve gazetelerimize başlayalım. İlk olarak Kıbrıs Gazetesi ile başlıyoruz. Ani ölümlerde ciddi artış var. Gazetenin manşetinde. Son birkaç yıldır hastalık belirtisi göstermediği halde beklenmedik zamanda yaşamını yitirenlerin çoğalması, bu vakaların 40'lı yaşların altına düşmesi, hatta 30'lu yaşlarda da bu vakaların görülmesi endişe yaratıyor demiş gazete. Gazete haberin içeriğinde ise ani ölümlerde yaş gittikçe aşağıya düşüyor. KKTC'de ani ölümler her geçen gün artıyor ve korkutucu bir durum yaratıyor. Sağlıklı görünen kişilerin aniden yaşamını yitirmelerinin neredeyse tamamının nedeni kalp ve damar hastalıkları. Erken ve ani ölümlere neden olan kalp ve damar hastalıklarının görülme yaşı 40'ın altına kadar indi. Her yıl yaklaşık 30 civarında insan hastaneye bile gidemeden aniden yaşamını yitiriyor. Bu rakamın yarısından fazlasını ise 40'lı yaşların altında kişiler oluşturuyor. Uzmanlar ise bunun en büyük nedenini yanlış beslenme ile vatandaşlarımızın check-up alışkanlığının olmamasına bağlıyor. Bu konuyla ilgili bir de gazetenin röportajı var. Lefkoşa Doktor Burhan Nalbantoğlu Hastanesi Başhekim Yardımcısı, Kalp ve Damar Hastalıkları Cerrahisi uzmanı Doktor Hasan Birtan ile ve Kıbrıs Türk Kalp ve Damar Cerrahisi Derneği Başkanı Doktor Ozan Emiroğlu ile yapmış oldukları röportajlar var. Ozan Emiroğlu bu konuda kalp ve damar hastalıklarının en büyük nedenlerinden olarak sigara ve alkolün gelişmiş toplumlarda olduğu gibi fiyatlarının daha da caydırıcı rakamlara çıkarılması gerektiği yönünde bir öneride bulunmuş kendisi. Evrensel Hasta Hakları Derneği Başkanı Emet Emge ise bu konuda kalp ve damar hastalığının görülme yaşının giderek aşağıya düştüğünü belirterek tütün kullanımının, sağlıksız beslenmenin, fiziksel hareketsizliğin ve alkol kullanımının ölümlere yol açtığı yönünde bir açıklama yapmış. Doktor Hasan Birtan'ın ise bu konudaki açıklaması, ülkede en çok ölüme neden olan rahatsızlıkların başında kalp ve damar hastalıklarının geldiği, bu nedenle de sağlıklı beslenmeye özen gösterilmesi gerektiğini vurgulamış. Dünyada da bu esasen böyle. Bizim de daha önce yapmış olduğumuz haberlerde dünyadaki ölümlerde kanserin de önüne geçmiş bir şekilde kalp ve damar hastalıklarındaki artışın ölümlerin ana nedeni olarak gösterildiğini söyleyebiliyoruz. Tabii bunda önemli olan sağlıklı beslenmeye hep dikkat çekilmiş. Bunun yanında sağlıklı yaşam ve yürüyüş, egzersiz, spor yapmak, bunlar da önemli. Diğer bir haber ise Güzelyurt ve Lefke'de barajlar ile derelerin taşması sonucu şiddetli akan su önünde ne bulduysa alıp denize götürdü. Güzelyurt Barajı ile Lefke Belediye Plajı'ndan sonra şimdi de gemi konağı Gaziveren sahil şeridi çöplerle doldu. Sahile akla gelebilecek her türlü çöp vurdu denmiş. Diğer bir haber ise gazetede Girne'de Ağır Ceza Mahkemesi 2 yıl önce ülkeye yüklü miktarda uyuşturucu ithal etmeye çalışan Hüseyin Salın ile Serkan Aygün'e 11'er yıl hapis cezasına çarptırdı demiş. Başka bir haber ise hastaneye önemli bir katkı. Dün bunun açılışı vardı. Lefkoşa Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'nde 5 yeni ünite, kalabalık bir siyasi grubun katıldığı törenle açılmıştı. Başbakan Tufan Erhurman, Sağlık Bakanı Filiz Besim ve diğer bakanlar da oradaydı. Malum ülkedeki her şeyin başı sağlık insanda. Sağlığa yapılan yatırımlar da
böyle olduğu zaman insanların mutlu ediyor diyebiliriz. Kıbrıs Gazetesi'nden bu 13. sayfaya gidelim. 13. sayfada bu biraz evvel okuduğumuz kalp damar sağlığı ile ilgili haberin devamına. Çünkü önemli bir konu bu. Evet, Hasan Birtan'ın açıklamasını bu konudaki okuyalım. Lefkoşa Doktor Burhan Dalbantoğlu Hastanesi Başhekim Yardımcısı ve damar cerrahisi uzmanı Hasan Birtan, tüm ölümlerin en başında kalp ve damar hastalıklarının geldiğini belirterek, bunun dünyadaki insanların yaşam şekli ve beslenme tarzlarından kaynaklandığının bilgisini verdi. Kalp ve damar hastalıklarının artık çok erken yaşlara indiğini vurgulayan Doktor Birtan, sigara ve alkol kullanımı, diyabet hastalığı, düzensiz beslenme ve yoğun stresli yaşam faktörlerinden herhangi 2 ya da 3'üne sahip olanların mutlaka 40 yaşına gelmeden önce önlem alınabilmesi adına check-up yapması uyarısında bulunuyor ve diğer bir konuda yaşam tarzı ve beslenme şekliyle ilgili bir açıklaması var. Birtan, Akdeniz ülkesi olduğumuz için beslenme tarzımızın henüz yurt dışında olduğu gibi fast food yani hazır yiyeceklerin ön planda olmadığını, ancak yoğun iş yükü ve zaman kısıtlılığı nedeniyle ülkemiz insanlarının da oraya yönlendirilmeye başladığına dikkat çekti. Aşırı yağlı kırmızı et tüketimi sonucu metabolik sendrom yani metabolizmanın yavaşlayarak insanın yağ kitlesinin artmaya başladığını, ardından da vücutta insülin intoleransı ve yüksek tansiyon meydana geldiğini belirten Birtan, bunun sonucunda kalpte damar sertleşmesi ve damar hastalığının ortaya çıktığı bilgisini verdi, diyor gazete. İnsanların yaşam tarzlarını değiştirerek alkol ve sigaradan uzak durmaları, daha aktif olmaları gerektiğini vurgulamış Sayın Birtan. Haftada 3 defada en az 45 dakika egzersiz yapılması önerisinde, tavsiyesinde bulunmuş. Ve sebze ve meyve tüketiminin artırılmasının da bu hastalıkla mücadelede faydalı olacağını belirtmiş. Ve burada önemli bir vaka da var, açıklama daha var. Serbest Hekimler Birliği Başkanı'nın grip enfeksiyonu halk sağlığı sorunu haline geldi. Sayın Remzi Gardiyanoğlu ile bu konuyu da konuşacağız. Kendisi saat 08 itibariyle bizde olacak. Bunu da paylaşmış olacağız. Şimdi bu haberin detaylarını birazdaki başka gazetelerimizden de bildireceğiz. Lefkoşa'da grip polikliniği kuruluyor. Bu da çok önemli bir haber. Temel Sağlık Hizmetleri Müdürü Savaş Ay Uludağ'ın yaptığı yazılı açıklamada var. Enfeksiyon komitesi var. Sağlık Bakanlığı bünyesinde hizmet veren bu komite bu konuda adım attı. Pazartesi gününde, en geç pazartesi günü faaliyete geçmesi bekleniyor diyelim. Bununla ilgili de. Ve diğer bir gazetemizde Havadis gazetesi, eczacılığın cazibesi kalmadı. Gazetenin bugünkü manşetinde Eczacılar Birliği Başkanı Sühay Sevinç, popülist politikalar ve Kıbrıs'taki üniversitelerin KKTC vatandaşlarını kotasız kabulü nedeniyle her geçen gün eczane sayısının arttığına dikkat çekmiş Sayın Sühay Sevinç. Sevinç açıklamasında son yıllarda eczacılık lisansı alan herkes eczane açmayı tercih ediyor. Bölgelerde nüfusa göre eczane ihtiyacı dolmuş aldığı halde yeni eczaneler açılıyor. Bazı bölgelerde ise adeta yığılmalar oluştu. 2014-2015 döneminde birlik ve bakanlık işbirliğinde yapılan eczaneler arası mesafe tüzüğü siyasi popülizme kurban edildi. Tüzüğün yürürlükten kaldırılmasıyla aynı sokakta yan yana eczaneler açılır oldu. Bugün itibariyle 264 eczane var. Lefkoşa'da 105, Girne ve Gazi Mausu'da 56, Güzelyurt'ta 22, Alt Mezerya'da 9, Üst Mezerya'da ve İskele'de 6, Karpaz'da ise 4 eczane mevcut. Nüfus bazında kısıtlama yoluna gidilmeli. Bir eczanenin yasal olarak çalışabilmesi için eczacının başında bulunması gerekir. Diploma kiralama KKTC'de yaygın değil ama hiç de yok değil. Yasal olarak engellenmesi için çalışıyoruz demiş. Gazetenin bir diğer haberi ise Venezuela'da gerilim artıyor. Venezuela Meclis Başkanı Juan Guaido'nun kendisini geçici devlet başkanı ilan etmesi, birçok Latin Amerika ülkesi, ABD ve Avrupa Birliği'nin Guaido'yu desteklemesine Rusya, Çin ve Türkiye devlet başkanı Maduro'ya destek çıktı demiş.
Hem Guaido hem de Maduro taraftarları sokağa döküldü. Bu arada Maduro'nun dün akşam bir açıklaması vardı. Onu da belirtelim. ABD'li diplomatlara ülkelerini terk etmesini istedi. Terk etmediği takdirde gaz, elektrik, su gibi temel ihtiyaç maddelerinde diplomatların bulunduğu ikametgahlara bunları vermeyeceklerini açıkladı. Tabii o bölgede de artık yeni bir güç yarışı başladı da diyebiliriz. Çünkü ABD'nin desteklediği Guaido'yla Rusya, Çin ve Türkiye'nin desteklediği Maduro arasındaki çekişme nasıl sonuçlanacak? O da ayrı bir merak konusu. Gazetenin üst manşetinde ise milyonlarca liralık projeler yolda açıklaması yapan Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Tolga Atakan var. Kuzey Lefkoşa çevre yolundaki ara emri sorunu hafta içinde çözülecek. Bu yol hizmete girince Lefkoşa ve Hamitköy arasındaki yol geciktirilmeden tamir edilecek. KKTC genelinde buna benzer 10 nokta var. Oralardaki sorunlar da Mart'ta çözülecek. 2019'da Güzelyurt girişi Mevlevi Çemberi'nde ODTÜ kampüsüne giden yol Ercan Havaalanı önünden Atatürk Öğretmen Akademisi'ne bağlanacak. İnönü bağlanacak yol ve İnönü Akdoğan arasındaki yolun yapımına başlanacak. Girne Lefkoşa ana yolu konusunda bilgi kirliliği var. Yolda herhangi bir güvenlik problemi yoktur. Felaketin nedeni aşırı yağış ve menfezlerin tıkanmasıdır. Menfezler temizlendi, açıldı ve sıkıntı giderildi demiş Sayın Bakan. Bu haberin de içeriğiyle ilgili biraz okuyacak olursak. Evet. Girne Lefkoşa ana yolu için görevlendirdiğiniz mühendisler teknik hata olduğunu açıkladı. Bir facianın tekrar yaşanmaması için ne gibi tedbirler aldınız? Yol neden kapatılmadı sorusuna bakanın verdiği yanıtı açıklayalım. Bu konuda bir bilgi kirliliği var. Yolda herhangi bir güvenlik problemi yoktur. Ciklos'taki o vahim olayın yaşandığı gün hem gündüz hem de gece 50 yılın en yüksek yağışı kaydedildi. Gündüz yağan aşırı yağış özellikle piknik alanından gelen çöpleri menfezin ağzına tıkıyor ve gelen su yola taşıyor. O aşırı yağışlar sonrası her yağmurlu gecede 10-15 mühendisimiz orada incelemede bulundu ve benzeri bir tehlikenin yaşanmadığını bize rapor etti. Bu nedenle yolun kapanması gibi bir durum söz konusu değildir. Gerekli menfezler temizlendi, açıldı ve sıkıntı giderildi. Dere yatağı işgallerinin giderilmesine yönelik de gerekli her türlü işlem yapılacak demiş Sayın Bakan. Plakaların yenilenmesi konusu da çok konuşuldu. Onunla ilgili de bir açıklaması var. Plakaların yenilenmesiyle ilgili süre kesinlikle uzatılmayacak. 1 Şubat'tan itibaren cezai işlem uygulaması başlanacak. Cezası da asgari ücretin %10'u kadar olacak. Bu uygulamaya geçmekteki sebebimiz Kamu Güvenlik Yönetim Sistemi MOBESE'nin teneke plakalara uyumlu olmasından dolayıdır. Yenilemeyen vatandaşlarımızın ödeyeceği ceza miktarı düşünüldüğünde bunu buradan net olarak söylemek isterim. Tarih uzatması söz konusu olmayacak ve cezai işlemlerde süre dolar dolmaz başlayacak demiş Sayın Atakan. Havadis Gazetesi'nden de aktaracağımız bunlar. Ve Yeni Bakış Gazetesi'ndeyiz. Yeni Bakış Gazetesi'nde avukat Yeni Bakış Gazetesi'nde ise avukat Barış Mamalı'nın açıklaması var. Düzenden hesap soracak baba yiğit yok demiş Sayın Mamalı. Açıklamasında bugün ülkede var olan hukuksal boşluklardan, bozuk düzenden ve dokunamayan adalet anlayışının varlığından yararlanarak rant elde edenler ve kolay yoldan zenginleşen insanların varlığına işaret etmiş Mamalı. Geçmiş iktidarın yolsuzluklarından hesap sorabilmek için kadronuzun çoğunluğunun bir defa çok cesur, donanımlı, baskılar karşısında eğilmeyecek derecede sert olması gerekir demiş Sayın Mamalı. Tekrar verelim manşetine de düzenden hesap soracak baba yiğit yok demiş. Onun dışında bugün Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu kendisi burada. Girne Amerikan Üniversitesi'nde bir fahri doktora alacak. Onunla katılacak. Ayrıyeten daha sonra çeşitli temaslarda bulunacak Sayın Çavuşoğlu. Bunları da 19'daki ana haber bültenimizde ekranlarınıza taşıyacağız ve gün içindeki haber bültenlerimizde de.
O başka bir haber ise Girne Ağır Ceza Mahkemesi'nden Ocak ayında tır dorsesinde 1665 adet uyuşturucu hapsaklayarak Girne Turizm Limanı'ndan ülkeye sokulması ile ilgili yargılanan Hüseyin Salın ile Serkan Aygün hakkında davada 11 yıllık karar çıkmış. Ayrıca Afrika Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Şener Levent ve gazete direktörü Ali Osman Tabak'ın karikatür davasıyla ilgili dün mahkemesi 7 Şubat'a ertelenmiş. Gazi Mausu'da olan olayda ise alkol tesiri altında olduğu iddia edilen kiralık araç sürücüsünün 4'ü park halinde olmak üzere 6 araca çarparak durabildiği belirtilmiş. Yeni Bakış gazetesinde. Ve Haberal Kıbrıslı gazetesi vakaların %80'i domuz gribi, son zamanlarda artan grip enfeksiyonu dolayısıyla ülkenin dört bir yanında vakalar ve açıklamalar peş peşe geliyor. Haberal Kıbrıslı gazetesi ülkede artış gösteren vakalarla ilgili ilaç stoklarının durumunu, okulların erken tatile girip girmeyeceğini araştırmış. Milli Eğitim Bakanlığı'nın karneleri gününde vereceğini açıkladı. Çünkü malum bu yönde de bir beklenti vardı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın okulları daha erken tatil etmesi yönünde. Bu haberin içeriğiyle ilgili de Milli Eğitim Bakanı Müdürü Sayın Adnan Eraslan bizde olacak. Onu da kendisine soracağız. Cevaplarını alacağız. Diğer tarafta Kıptek Yönetim Kurulu üyesinin Kıbrıs Türk Yönetim Kurulu üyesi elektrik işi yapabilir mi diye bir manşeti var. Yusuf Avcıoğlu'nun bu iddialara yanıtı gene gazetede belirtilmiş. AB'den 21 milyonluk euroluk sözleşme, Kıbrıs Türk Ticaret Odası'ndan asgari ücret açıklaması ve biraz evvel diğer bir gazetede de verdiğimiz gibi Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'nde açılan yeni ünitelerin gezilmesiyle ilgili gazete manşeti var. Evet ve Yeni Düzen Gazetesi'ne geçiyoruz. Kıtams Başkanı Güven Bengihan'ın açıklaması var. Hayat pahalılığı %19.88, artış %21.61 demiş. 2011 yılından sonra kamuda işe giren biri barem 10'un 8'i %19.88'lik brüt hayat pahalılığından yeni vergi düzenlemesiyle %21.61 artış alacak. Düzenleme yapılmasaydı %17'lik yansıması olacaktı demiş Bengihan'ın. Şeker sigortadaki usulsüz ödeme iddiaları, rakamlar daha da artabilir demiş Yeni Düzen Gazetesi. Şeker Sigorta Genel Müdürü Mehmet Betmezoğlu ile Yönetim Kurulu Başkanı Güven Arcan'ın Yeni Düzen Gazetesi'ne verdiği röportaj var. Devlet Hastanesi el birliğiyle yenilendi. Sivil toplumda denetim talebi, danışma kurulu cezaevi tartışmalarının gölgesinde toplanıyor. Altyapı için AB'den 17.7 milyon euroluk yardım, gene uyuşturucu tacirleriyle 11'er yıllık hapis cezalarıyla ilgili gazetenin haberi var. Ve Diyalog Gazetesi'ndeyiz. Güzel yurtu vermedik ama ilgisizlik, tedbirsizlik ve plansızlık yüzünden halkı bitirdik demiş. Esnaf ağlıyor. Diyalog Gazetesi'nin manşeti. Kıbrıs sorununun çözümünü amaçlayan tüm müzakere süreçlerinde taviz konusu olan güzel yurtu Rumlara vermeyeceğimizi açıkladık. Ancak o bölgeye gerekli ilginin gösterilmemesi, ekonomik açıdan plan ve programların yapılmaması nedeniyle burada yaşayan insanları da mutlu edemedik. Diyaloğa konuşan ve özellikle son aylarda satışların dibe vurduğunu belirten bölge esnafı eve yiyecek götüremeyecek duruma geldiklerini söylüyor. Çarşının canlanması için çalışma yapılmasını isteyen esnaf, ilgisizlik bu şekilde devam ederse güzel yurttan daha da göç artacak diyor. Yine tır dorsesindeki uyuşturucu madde ile ilgili 11'er yıl o iki kişinin hapis cezası var. Ercan Havalimanı X-ray cihazında yüzüğünü kaybeden Hasan Göknar yaptığı şikayeti yanıt alamadığını ifade etmiş. Güney Kıbrıs son 5 yılda İngiltere'ye 228 milyon euroluk hellim satmış rekor bir şekilde. Ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu 16.30'da Türkiye ve KKTC televizyonlarından önemli açıklamalar yapması bekleniyor demiş gazete. Ve geçiyoruz Hakikat Gazetesi'ne. Tolga Atakan manşette sistem çağ dışı kalmıştı. Hakikat Web TV'de Güven Arıklı'nın hazırlayıp sunduğu Günaydın Hakikat'e konuk olan Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Tolga Atakan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne okumaya gelen TC vatandaşları, öğrenciler herhangi bir problemle karşılaşmadan ehliyetlerini kolaylıkla
KKTC ehliyetine çevirebiliyorlardı. Fakat aynı işlemi ülkemizden Türkiye Cumhuriyeti'ne okumaya giden öğrenciler yapmakta zorlanıyorlardı. Bunda bizim araç sınıflandırma ve ehliyet sistemimizin farklı olması oldukça önemlidir. Bizim ehliyet sınıflandırma sistemimiz biraz çağ dışı kalmıştır. Bu anlaşmayla bizim ehliyetlerimizde Türkiye'de tanınabilen, değiştirilebilen ikamet süresi boyunca ve Türkiye'ye yapılan sürekli ziyaretlerin trafik sorununu kaldıran bir uluslararası anlaşma oldu demiş Tolga Atakan. Geçtiğimiz günlerde Türkiye'de İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile bu anlaşmayı imzalamışlardı. Diğer tarafta Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı Sayın Ersin Tatar'ın TMT Mücahitler Derneği'ni ziyareti var. Burada da Kıbrıs sorunu konuşulmuş. Sayın Tatar ve Mücahit Derneği Başkanı ve üyeleri açıklamalar yapmışlardı. Üst tarafta ise ankette Cumhurbaşkanı arayışı yanlıştır diyen Zorlu Tören'in açıklaması var. Meclis Başkan Yardımcısı ve Ulusal Birlik Partisi Milletvekili. Ayrıyeten yolsuzlukla mücadelede birlikte hareket ediyoruz. Dışişleri Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Kudret Özersay'ın açıklaması var. Hükümet bu ana kadar yolsuzlukla mücadelede birlikte hareket etmeyi başardı. Sosyal medya hesabından dün bu açıklamayı yapmıştı Sayın Özersay. Ve Kıbrıs manşet. Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı Ersin Tatar'ın açıklamaları var. Tarım sektörünü her zaman önemseyen bir parti olduklarını belirtmiş Sayın Tatar. Hükümetin icraatlarının takipçisi olacaklarını, artan maliyetler karşısında üreticinin ve sektörün sıkıntılarının arttığını dile getirmiş Sayın Ersin Tatar. Onun dışında Sayın Başbakan'ın da açıklaması. Domaterin özelleştirilmesine şiddetle karşı çıkan CTP, Bafra plajını kime peşkeş çekecek demiş. Bu ne çelişki gazetenin manşeti. CTP'li Belediye Başkanı Cemil Sarıçizmeli Başkanlığı'nda toplanan Mehmetçik Belediye Meclisi oy çokluğu kararıyla Bafra bölgesindeki belediye plajının özelleştirilerek kiralanması kararı alındığını sosyal medyadan duyurdu demiş. Kıbrıs manşet. Onun dışında soruşturma tamamlandı. Lefkoşa'da meydana gelen üniversite öğrencisiyle 50.000 euroluk borç senedi imzalattırılması ile ilgili zanlılar mahkemeye çıkarılmış. Uyuşturucuya 11 yıl ceza. Kıbrıs Türk Çiftçiler Birliği tarım kesimi iflasla yüz yüze demiş Çiftçiler Birliği açıklamasında. Ve Kıbrıs Postası. Korsan taksicilerden usanan taksiciler polise yardım edip korsan taksicilerin peşine düştü demiş gazete manşetinde. HDP ile YDP'nin yolsuzluk flörtü TDP'yi gerdi. Harmancı özür diler, hükümetten çekiliriz ama dil sürçmesi varsa temize çıkarılmasını bekleriz demiş gazete haberinde. Harmancı'nın açıklamalarını, Lefkoşa Türk Belediyesi Başkanı Mehmet Harmancı'nın açıklamalarını ön sayfaya taşımış. Bankalar Birliği'nden önemli adım, kredi kartı faizleri artırılmayacak. Kıbrıs sorunundaki gelişmeler için Haziran ayını beklemek gerekecek. Dün Sayın Başbakan'la Sayın Cumhurbaşkanı'nın haftalık olağan toplantısı vardı. Gündem buydu. Çıkışta Sayın Başbakan bu konuyla ilgili açıklama yapmıştı. Serbest Çalışan Hekimler Birliği grip vakaları konusunda uyardı. Sömestr tatili daha fazla zaman kaybedilmeden başlamalı. Lefkoşa, Gönyeli, Haspolat ve Girne'de bazı bölgelere VDSL hizmeti verilmeye başlanıyor demiş Kıbrıs Postası. Ve geçiyoruz Star Kıbrıs Gazetesi'ne. Star Kıbrıs Gazetesi'nde ise Kıbrıs sorununda Haziran ayı bekleniyor demiş. Sayın Başbakan'ın Cumhurbaşkanı'yla görüşmesi sonrası yaptığı açıklamalara yer vermiş. Başbakan Erdoğan ve Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı, Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun bugün adaya yapacağı ziyaret öncesinde dün önce Başbakan Erdoğan ardından da Dışişleri Bakanı Kudret Özersay ile görüştü. Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamada her iki görüşmede de Çavuşoğlu'nun bugünkü ziyareti öncesi değerlendirme yapıldığı belirtildi demiş. Diğer bir haberde ise Girne Üniversitesi gurur verdi. 2018 yılında 120 uluslararası yayın ile KKTC bulunan 19 üniversite arasında 3. sırada yer almış Girne Üniversitesi öğretim elemanlarının yapmış olduğu çalışmalar. Gene Remzi Gardiyanoğlu'nun açıklaması var. Onun dışında anketle aday arayışı yanlış, Zorlu Tören'in açıklaması var. Kudret Özersay'ın, Sayın Dışişleri Bakanı'nın hükümetin şu ana kadar yolsuzlukla mücadele etmeyi birlikte başardık
açıklamaları yine manşette. Detay gazetesi ise grip gırdı geçirdi demiş. Ülkede görülmemiş derecede grip vakası yaşanıyor. Vatandaşlar yakalandıkları grip hastalığı nedeniyle hastanelere yoğun bir şekilde başvuruyor demiş gazete. Gazete açıklamasında detayında ise Serbest Çalışan Hekimler Birliği Başkanı Sayın Gardiyanoğlu'nun açıklamasını yine vermiş. Mausa'da Doktor Ahmet Körceğiz'in Mausa Devlet Hastanesi'nde yapmış olduğu bir açıklama var. Günde 100'ün üzerinde vaka geliyor hastanemize ve bunun %80 gibi bir rakamı domuz gribi demişti. Birazdan onu da ekranlarınıza getireceğiz, o açıklamaları. Dün oldukça ilgi çeken bir açıklama yapmıştı. Sağlık Bakanlığı'nın attığı bir adım var. Bildirimi zorunlu bulaşıcı hastalıklar yasası çerçevesinde enfeksiyon komitesinin griple ilgili bir çalışma hazırladığı ve bunun pazartesi günü tedaviye devlet hastanesi bünyesinde bir merkez kurulacağı ve bunun da yakın zaman içerisinde tedavilere başlanacağını bildirmişti. Çünkü önemli bir vaka. Buradan Makaryos Hastanesi, Güney'den de bir açıklama var. Bunu da vermekte fayda var. Makaryos Hastanesi Pediatri Bölüm Müdür Yardımcısı Maria Koliou yaptığı açıklamada grip vakalarından çok artış olduğunu ifade etmiş. Şu anda Güney Kıbrıs'ta grip vakalarının kaydedildiği, tahlile gönderilen her iki örnekten birinde H1N1 tespit edildiğini, bunun da çok yüksek grip aktivitesine sahip oldukları anlamına geldiğini ifade etmiş. Bu da geçtiğimiz günlerde yine basına yansımıştı. Güneş Gazetesi ile devam ediyoruz. Müzakere masasının yeniden kurulması, hükümetin bozulması anlamına gelir demiş. Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Oğuzhan Asipoğlu'nun müzakere masasının kurulması koalisyon hükümetinin sonu olacağına dikkat çekmiş. Kıbrıs Postası TV'ye konuşmuş Sayın Asipoğlu. Bununla ilgili Ulusal Birlik Partisi MYK toplanıyor demiş gazete. Ulusal Birlik Partisi Merkez Yönetim Kurulu'nun bugün saat 16.30'da Lefkoşa Atatürk Meydanı'ndaki binasında toplanacağı belirtilmiş. Genel Başkanın ve Genel Sekreterinin çalışmalarla ilgili bilgi verecek demiş gazete haberinde. Ayrıca Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı Ersin Tatar'ın Türkiye Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun bugünkü KKTC ziyareti öncesinde dün Mücahitler Derneği ile Sönmezler Ocağı'nda net tavır ortaya koydu demiş. İki ayrı devlet ifadelerini kullanmış. Tatar ziyarette yaptığı konuşmada Kıbrıs konusuna da değinmiş ve Rum tarafıyla federasyon kurulmasının artık hayal bile edilemeyeceğini, Rum isteklerinin ortada olduğunu ifade etmiş. UBP'nin artık bir bütün olarak iki devletli çözümü alternatif çözüm olarak gündeme getirdiğini anlatmış ve halkımızdan büyük ve destek görüyoruz. Çünkü gerçekçiyiz demiş Sayın Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı Ersin Tatar. Ayrıca Sayın Tatar'ın Çiftçiler Birliği'nin ziyareti ve TMT Türk Mukavemet Teşkilatı Mücahitler Derneği ziyareti de yine gazete haberlerinde yer almış. Ve geçiyoruz Vatan Gazetesi'ne. Kıbrıs sorunu ile ilgili gelişmeler için Haziran sonu beklenecek demiş Vatan Gazetesi. Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı ile Başbakan Tufan Erurman'ın görüşmesinin tamamlanmasının ardından yaptığı açıklama yine manşette ifade edilmiş. 40 dakika süren görüşmenin sonrasında Kent Güvenlik Sistemleri Kurulu faaliyetlerine başladı demiş. Kent Güvenlik Sistemleri Kurulu'nun MOBESE'lerle ilgili geçtiğimiz günlerde yine Kanal T olarak bununla ilgili bir haber yapmış ve yayınlamıştık. MOBESE'lerle ilgili iki farklı görüş var. Birisi tüm yaşantımıza müdahale edilecek derken diğer kesim ise MOBESE'yi savunarak MOBESE'nin özellikle suçluların bulunması yönünde büyük katkı sağlayacağı yönünde bir görüş ifade ediliyor. Yine Girne Üniversitesi 2018 yılında 120 uluslararası yayın ile KKTC'de bulunan 19 üniversite arasında 3. sırada demiş. Sayın Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun KKTC'deki temaslarından bahsedilmiş. Lefkoşa Türk Belediyesi Başkanı Mehmet Armancı'nın res çekti denilmiş Vatan Gazetesi'nde. Ve diğer bir gazetemizde Halkın Sesi Gazetesi, sorumlular hesap verecek. Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Kudret Özersay, ülkede son dönemde ortaya çıkarılan çeşitli yolsuzluk
sorumlularıyla ilgili çok net konuştu. Özersay sorumlular önce ifade verecek, sonra da hesabını verecek demiş. En başarılı iş kadını ödülü Kavuklu'nun 2018 yılı en başarılı iş kadını ödülü Acapulco Otel Yönetim Kurulu üyesi ve Akgünler Denizcilik Direktörü İçim Çağner Kavuklu'ya verildi demiş Halkın Sesi gazetesi. Ülkedeki sürmanşette ise vakaların %80'i domuz gribi. Ülkede grip salgını nedeniyle Lefkoşa Devlet Hastanesi bünyesinde grip polikliniği kuruluyor. Günde 100'ün üzerinde hasta ise grip hastalığı şikayetiyle Gazi Mausa Devlet Hastanesi'ne başvuruyor. Vakaların %80'i domuz gribi vakası. Hemşireler artan grip vakalarından dolayı hastalara yetişemiyor. Bu dün Mausa'dan bizim haber merkezimize de ulaştı görüntüler. Orada açıklamalar da vardı. Orada çalışan doktor ve hemşirelerin de sağlık çalışanlarının da hasta olduklarını, kollarında serumlarla birlikte hastalara hizmet verildiği yönünde açıklamaları vardı. Ve artan hasta sayısı, yetersiz yatak sayısı şu an oradaki sağlık çalışanları da çok zor durumda bırakmış diyebiliriz kendi ifadeleriyle. Ve son gazetemiz Radikal Gazetesi. Türkiye'de HDP'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın davasıyla ilgili açıklamalar var. Diğer tarafta yine HDP'den yerel seçimde halk AKP-MHP ittifakına büyük darbe vuracaktır demiş bugünkü gazetelerde. Şimdi birazdan Serbest Hekimler Birliği Başkanı Remzi Gardiyanoğlu bizlerle olacak. Şu yayınımıza burada kısa bir ara verelim. Reklamlardan sonra tekrar burada birlikte olacağız.